sa pa na. Sa. Na, he ni, a phai. Jovin a phat ke pin a ti di chu la. Timing he vin ti di chu la. Ei pi bala jinga pa na. Prime Minister pa hung ngan ka ti bo. Indian Prime Minister pa ti piang. Amon an chang sial khai hung pi vai. Ka ju don na ding, ei cho yo pi lo piang. Ke ring king ka don e, ka kham e, ai vang na, ka kham vang a, a phep siwa ka don. Valan i thang ke. Prevention is better than cure. Tham kihe na, i hon jong chilanga, i tham kihe na va, i pia chu police hon tham kihe lo. Again, amon kam ka khat neo ka khan don u le, kam tin an sei va kya ka hen. Uniform ma chu respect ka pi. Yo, civil hi chu. Aye chu thinglhang natong hi chu. Tua, thinglhang natong bana, an chen lou hi jo lou le, hoilanga sum kila diu. Hagup an ngol ki chu. Hakai, changmai kolbu kinga na. Ikan gei a kihin khu kimang. Ka kan tei dan chu, very, very servant kai chu. Aya chu, ani ngol dinga le corona test le chapang a lunggel kibang ta chu la. Chapang khat chu, mi hung kibang a le, kei hi kichat thei chu. Ama ei mu jouse ei nuisat chu, love is nation kati. Ai, boy, neo lai sang len tai na boy kati chu. Boy, na min ipi ham kati. Joujam na min ta la kati, Joukhojam ati ta bang. Ai le, bola chu ta police hon. Hung a kati, SP pa hung chu. Hung a, ai ba hoi ta ka ba chu ta workshop ma hung, gari sien. Ka ba, a chu sei ka ngai chu. English pao a tho lou pi vang, police is ei pao hi ta lou chu. English pao ba chu. Uniform a, a chu sei jouse ka ba. Singa pa na auto rickshaw passenger min gari. Ni le ta kihol chu la. Ani le ta kihol chu ai bola kile vin a ti ong. Kei ka nop lou. Kithei lou. Ei pi le a phat kihet vin lang. Ni hung masang in hi ti vin khat ti vin. Ang ti vin a ti vin chu la. Ei ti chi ba la. Pistol to. Meithal to. Mal to an kichai va. Ka ban ka to. Ai bang ken. Kei ka post lou. Lo ni. Kei le ka bang kei poi na. Ai bang English pao bang ka chi na jouse a. Ong thol ke. Mi ne le ta kihol chu. Chu chai a kua kipat to chu la. Ikham corona Pathen in, Pathen in phula ka tinen, Pathen tahsan tanga, ibala houin kai lou dimset ta. Na in khu ki khona me. That is very, very good idea though. Very dong is corona. Corona boi ta chu. Ami ni ngom lou pi chu la, kono konda ham ai lou la, al no konda ham. Corona boi nong ka phat ta na. Lekha khe poi ti vang a sap pau na dei dan dan an tho ti pa hi na. Ka lungdon na. Aya chu, chihna kiti chu chunga pan hi. Chunga pan na pi ha. God is the great and God is the highest in the world. Hoiya na kila ham ti pa chu na. Pathen chu leiset chunga a um lou umsah thei Pathen chu la. Hi chu, chu, di chu. Ka thi mang ka thi lou, original sin mang kai chu. Kei ka chonset chu, ka chonphai ka ti lou di chu. Ahivang a Pathen in, na hinkho kei khut a um e. Nangho jinga di lungkham hih un. Jing chu jing in kingaito. Jeremiah themgao pan a eihetsah. Ka manga Pakai Jesu ka mu. Malaria nat ka vei chu. Hapta khat lhanmol lang toh i vet bel chu. Pathen nom lou chu. Chomkhat lengvai hin kutari nei ti. Kei Pathen thusei jong ka hilou. Evangelist pastor jong ka hilou. Ordain jong ka hilou. Ahivang Pathen in hetna eipeh. Hiche chi nang, hiti nang, mi toh kinah hih in. Chamna lengpa tabang kahi chu. Ima jong kahe poi, kanu kapa, kapa vang ka neo lai chu da lim jong kap doh pouve. Kanu vang ningkum lockdown a thi. Na, Sajiwa jail jong ka nga kha chu. Kana lou pi chu, ipi ham kibol. Daniel chu sakei hung sunga lelu va Pathen ahet jeh a, imacha lo lou pi chu. Adang ho chu, achu macha akai tal tal u chu. Hiti ho jong kahet chu. Ahivang a chu, chu chu, ei Pathen thu na, lampang a chu, Pathen in alam lang kamin thang, ajeh chu. Ka imut kon jong le chonse jong leng, Pathen koma ka tao. Psalm number 3 chang 5, nangho Pakai kipah un. Kile vinge kipah un. Kipah me le, kasei sana.